Hérna ætlum við að setja inn sem sagt svona línurit og þá náum við í það bara sem kassa hérna rektangul og teiknum upp línuritið þér. Og þegar þetta er valið, við ætlum að byrja á því að setja hæðin í tankinum. Þá sjáum við þannig að litla kassa hérna í kringum þetta allt saman og þá getum við hægri smelt á þetta og farið í Properties. Hér veljum við sem sagt Animation og Animation Animated Object þurfum að haka í og þar þurfum við að smella á þrípunktinn. Og þar náum við í Tankur Level, það er Integer Heiltala. Ok. Og hér erum við þá konum með sem sagt tölugildið á hæðin í tankinum. Þetta er 200 lítra tankur. Og næsta sem við gerum, það er að smella á Animation Type. Við sjáum það að hérna verður bara áfram Continuous Display. Þetta er bara það sem er í tankinum. Og smellum á Animation Type. Og þetta er raunni Trend Diagram. Þá við þurfum að merki þennan punkt hérna og smella á örina hérna til hægri. Og þá er þetta, ég ætla að láta þetta vera bara já, svarta línu, þessuna. Hámarkið í þessu er 200 lítrar, 200 hérna er þá maximum og 0 er bara 0, minimum. Og þá er henni ekki annað sem ég þarf að velja hérna, það er bara line color er bara svört og minimax. Og sampling er bara 1 sekunda og definition pixels, ég er ekkert að breyta því. Segjum bara ok þetta og svo bara ok aftur og hérna þetta er áfram valið og ég ætla að setja inn fleiri þætti hérna inn í þetta sama. Þá segir bara, ég held bara Ctrl, Copy niður í smá stund, ég þetta er svo svakalega þungt þetta forrit og svo smell ég út fyrir til að láta litlu svörtu kassana hverfa til að geta límt alveg eins. Það er að afrita þessu, kemur það? Nei, það kemur ekki. Ég reyni aftur. Ég hérna fer í vel, hérna allan kassan hérna. Ítti á, eða ég prófar núna hreinlega að fara í copy hérna. Copy, þá kannski hlýður hann mér. Og ég hægri smetti og segi hérna paste. Já, þá fæ ég annan kassa hérna. Þá get ég breytt honum. Og ég ætla að hafa þetta sem sagt hitast í tankinum. Þá fæ ég sem sagt hægri smelli á þetta, fer í Properties hérna og ég breyti hérna animation hvað ég ætla að velja hérna, taka hérna inn smelta þrípunktinn og vel hermir hitast í tanki. Þetta er útgangurinn frá þessum teller hérna. Hermir hita sig tanki. Ok á það, þá fæ ég það hérna inn og ég ætla að fá aðurvísi lit á þá línu af því þetta er hitastig þá ætti ég hafa það rautt. Og þetta er bara alveg eins, bara Continuous Display, ég breyti einhverja öðru hérna, smelli á Animation Type og bara aftur á örina hérna hægra megin við Trend Diagram til að breyta þessu hérna. Hámarskildið ætla ég að setja bara upp í hvað svona 50 eða eitthvað svo leis. Og auk þess að getur verið að ég vilji hafa þetta bara aðeins lægri sem sagt. Ég hef bara 50 hérna, maximum 50 og bara mínimum 0 og ég breyti litnum í rauðan. Segja ok á þetta svona. Og seinna meir þá get ég nefnilega sem sagt tekið þennan ramma í burtu. Það er svolítið mikilvægt svo að ég sé ekki með leiðenda línu hérna í gegnum allt hérna línuritið. Bara beina línu. Það er ekki sniðu. Ég segi ok á þetta hérna og þannig að ég ætla að færa þetta til fyrst áður en ég eyði línu sjálfri í burtu. Þá er ég komið með þetta svona apply og ok. Hámarkið var 50. Og ég ætla bara að fara hérna í þessa
þennan kassa hérna uppi og ætla að minka þetta hérna niður aðeins. Hafa þetta bara cirka svona. Og síðan færi ég þetta saman til ennþá valið. Ég gera það bara með örvarlyklunum og lyklaborðinu. Færi það bara þannig. Þannig að það færi akkvart ofan í hverju öru. Ofan í hérna hinna. Og núna ætla ég að eyða þessari línu í burtu. Þessari línu sem fer hérna beint yfir. Þá hægri smelli ég aftur og fer í properties aftur. Hér í drawing, ég smelli á drawing, þá stendur hérna sem sagt line. Og hún var svört og ég fer í örina hérna niður og vel þar bara enga línu, bara none. Ef ég smelli á apply, hérna, þá sé ég breytinguna hérna að það, hún hverfur línan. Hún bara losna við hana, frábært. Bara ok. Og ég ætla að fá eitt í viðbót. Ég ætla að segja hérna aftur Ctrl V eða bara hægri smella og segja bara paste. Ég þá fæ ég aftur afrit af fyrsta rammanum sem ég var með, sem var hæð í tanginum. Og ég ætla að láta þetta vera af ámerki. Ég fæ bara hérna svona tiltölulega lágt, bara minka þennan kassa hérna niður. Fyrir miðinni að það minka hann niður. Og þetta ætla ég að hafa sem bara þegar hræran fer í gang. Þá hægri smelli ég á þetta, þetta er valið, allir kassarnir hérna í kring, fer í properties og í animation hérna þá fer ég í þrípúntin og vel hérna hræra tangi, það er íbúl. Hræra tangi og segi ok á það og þar er bara höfst, þar er áfram continuous display þannig að hann bara kemur hár eða lár eftir því sem það er en verður bara þetta stór ekki stærri en þetta og svo bara animation type hérna og þetta er áfram trend diagram og hvað ég fæ bara val hérna um hvaða lit ég vil hafa á þessu. Ok, ég ætla að hafa svona bláan lit á þessu, dökkbláan lit. Þú ert ekki að vera inn í trend diagram? Hvar var ég? Þetta er standard? Smell á trend diagram. Já, býttu nú við. Jú, líklega. Já, ég átti að þetta merkti það, takk fyrir það. Ég varð að merkja það. Þannig að lágmarksgildið 0, og hámarskildir 1, ég held að þetta væri bara sjálfgefið. Þau með svarta línu? Nei, ég ætla að hafa dökkbláa línu. Græna? Já, eða græna, þið veljið bara þann lit sem þið viljið hafa á þessu. Við verðum að merkja þetta svona. Þetta er málið. Þannig að þetta er bara veist, af á merki, þess vegna er bara 0 og 1. Og segjum bara ok á þetta. Og í já, ég ætla ekki að taka línunni burtu alveg strax en ég ætla að gera það eftir. Ég ætla að segja bara ok núna. Ég ætla að færa þetta ofan í þarna línuritið og þá ætla ég að eyða línunni hérna yfir. Þá hægri smelli ég á þetta, fer í properties og þar vel ég í drawing að taka línuna í burtu, fara í none hérna og svo bara, ef ég smelli ég apply þá hverfur hún hérna og þá allt í lag góðu lagi, þá segir bara ok. Og þá eru komið þrjár línur í þetta línurit hjá mér. Og þá er ekkert annað en að prófa þetta og setja þetta í gang. Það að við erum með simulation mode og við ferum í connect. Ef allt hefur verið eðlilegt þá hérna, já ég get farið hérna í rebuild project og hérna segir bara ok á það. Og nú sendi ég þetta í herminn, smelli hérna á trans download eða
og svo transfer hérna. Þá fer þetta yfir í herminn og ég smelli á run hérna. Ok. Og þá þarf ég að hafa allt rétt hérna, ég þarf að gera skjáin virkan. Ég þarf að smella hérna á enable write variable, hérna, já, hérna. Þannig kassa svo ég geti farið að virkja. Nú, þetta allt sama. Ég var ekki búinn að laga það hérna í þessum hérna. Þetta allt saman rofin, af því að ég bara kópir þetta allt saman hérna. Ég þarf að setja þetta í gang í öðrum skjá hérna hjá mér. Því að ég var ekki búinn að klára þetta allt saman. Ég hef sett fyllingun í gang hérna, ég var að virkja þennan skjá. Ég hef sett fyllingun af stað hérna og já, ég hef bara þetta í gangi líka, stopp líka inni, þá kemur efni að. Við höfum að hérna gera þetta svona og ég ætla að eyða þessu yfir, það var aftur í þetta hérna og svona, ég ætla að eyða þessu hérna burtu, þá sé ég meira hérna svona. Færi ég þetta hérna til, svo ég sjá þetta allt saman og ég sé það að það er að fylla hérna hjá mér og svo sé ég hitast í að aukast hérna og hræran er komin í gang hérna. Þannig núna kemur þetta allt saman í réttri tímaröð inn á línuritið. Og við förum upp í 40 gráður. Það var eiginlega það sem ég var búinn að setja upp hérna og nú er hitanum náð og ég að tæma þetta. Og hitastigið dettur ekki niður fyrr en að það kemur aftur frá efni A. Það er ennþá hérna í 41 gráðu hitinn í tankinum. Og af því að ég setti bara hérna fylla og tæma í gang að þá bara sko, hérna inn í Project Browser-um þá sér maður hérna hvað þarf að vera komið til þess að þetta virki, sem sagt bæði hitastigið og hæðin í tankinum. Við sjáum það undir Logic. Það er hérna, sem sagt, teljarar er fyrir hæðinni í tankinum. Það er þessi, það er þetta hérna, þessi teljari hérna, það sem þið voru að setja inn hér. Og fyrir hitastigið, þá er það hermir hitastigtangi, sem sagt, eða hitastigtangi, það er hérna stigaritið hérna, þetta. Og sjáum við það hér. Það er teljari líka sem telur upp og niður og sýnir hitastigi og hérna sjáum við útganginn á honum. Það maður að telja hérna niður, það endar hérna í 9 gráðum, það er svo smátt eðlilegt. Og svo byrjar hann aftur að hita þegar að hræran er komin í gang og efni býjar á að renna í tankinn. Og þið sjáum við hérna eru þessi tvístöðureglirinn hérna fyrir neðan. Svo byrjar í 10 gráðum. Já, hann byrjar einhvers staðar í 10 gráðum. Já, þetta er raunni. Það er bara, veist, þá tíminn á því hvað hann er sem sagt fljótur að keyra sig niður, sko. Því að þið sjáum að við erum með miklu örari hérna blikk á S5 heldur en S6. Sko, því að þetta systembiti S5 minnir að hann sé með ennþá hærri tíðni, sko, til að gefa púlsa. S6, þetta er sama og við erum notið blikkarun, hann var með hérna 1 sekundu púls. Og hérna þetta dettur niður í 9 gráður, sem þetta er að efni A fyrir raun í tankinn og þá, það eru þessi 2 hérna stigarit sem við þurfum að vera komin með inn og sem sagt upphafstillinginu hún má fara inn í annaðhvort þessara stigarita. Þetta hérna, þetta er bara ein lína.
þarf ekki að vera í sér stigariti. Þetta er bara tæmingu lokið, það þarf að koma inn um leið og við setjum tölun á run. Og væntanlega eruð búin að setja það inn í einhver star. Já. Var ekki með hita, hvað er hann tengt við það? Finnur hérna í tækastíkunni entry field og setur hérna inn tvísmetur á þetta hérna og nærð í hermir hitastíku tanki. Það er heiltala, inntekar, ok á það og bara ok á það, þú þarft ekki að breyta max mín, þá kemur strax hitastíð. 41 gráða komin hérna. Sko, hitastíð hjá mér fór upp í 40 sem er það bara búið að haldast í allan tíma. Já, þannig að þá þurfum við að skoða hérna, er þetta hérna, lágt hitastíð undir 10 gráðum, er þetta allt eðlilegt? Það lækkar ekki. Sem sagt, ertu með þetta Waff 1 loki efni A, er það hérna lengst? Heitir hann? Ná, skoðaðu þetta hvort að þetta er alveg rétt.